mai. O te no fulfillemu fata si mai Yesu hanga sai ufi mai. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over
tika malema lagona ile alofa lo ualifa ola uapeo ya sepangota uzepiki mauile satauno seia Kama pale ainga ya alofangia le tual ka ko ainga ya alofanga male panau ya masifoli pa io ainga io aso fa pengeia e ka ku fa mafanga ia il fa tutua ala ka ko posisio kong ya maka ka ko posisio lela fa momol koluse io so akuai so ko el sal kama ya muli mai kwa ainga ma pai keu ya mangial ka ko mafkanga ni fias abelum alfanga Fatalo fatto umano ma io le dia leo Faletagoai pa io le Palestinea St. John Evangelist fa Ioane la fioma patele Josefa aftai mo le fa no lo tei mo le salinga fa le aina temane mo nai fa linga e tamo si la fia mo mo todo tanto mal ne mo to fa saina na ba la pu a foi o tama fa ni pu ya ka ya ni e se mo fa saina ma ko kalesia la pu to mo mal ne mo lo si la fia fa le ta lo itulea a fai te mana mia ya lo ko ile ni fa le mo li to manta a fa pe fia fiolo ti alo malo ya le ya lo su e ave lo malo ni o fa le ta ni ya no ko lo malo ya le ko so mai ya o fa le ko mo le tanto fa mo for the non-Samoan speakers on behalf of St. John Evangelist, welcome especially to Father Josefa, who is going to be officiated our service this evening. I have just been spoken in Samoa. If you are any chewing gum, please remove it there. Put it in your pocket or put it on your ear or wherever until you go out and then you can chew it again. The bathroom is on my right. Men and women is on my right. Please go and use it, and please no smoking in around our area. If you want to smoke, go on Otara Road. You can smoke there, or else you can go to the motorway and smoke. So without any further ado, tanto magfaalalo tato tuna ila matingal tato samin. see
Sua faletama malealo maleanga ngopaia. Ia fata sileli mautou. Le nganga o le tua o te fata lofa tuai le paia o le tātou mafutanga le ni afiafi. Le tina whawawau ia alofanga mani no whaalo whawawau. Le paia o ainga wo mai e masani. Whai ona mafuta mai e moli mawina le tātou mafutanga whale ainga le ni afiafi. Whata lofa foi nisi o tau ainga. Le mwhai on tātou mafuta le nei aso, lo whapena o na mafuta mai, I lunga o ngalo le ea le nei aso. Mātou te ofo alo whātu, wha mālo le on sai, wha mālo le no futalo, wala I le tino, tātou wheloa I le nganga o le fli I le nei afiafi, tātou mafutanga whale ainga. O le aso le nei, o aso ainga. Tātou te awe le vi inga ma le whaafitai I le tua, I mea alofa na fua I le tama, lea sa folau ma soi fua I le laulang nei. Tātou te talo I le tua, o le ase a leo ala na tautua, alofa ngia I le tua, wha mangalo I a te ia, maua son no fuanga I le malo wa saunia mo le au whātutua. Talo mo le tina I a alofanga ma le no fualo, whapea foi whanau, I whanonoanga, I whapenao na iai le file mua le li, whamarwhanawhana nei taimi o whaingatā, le motusia I o mafutanga, whamausa lilo tātou whātutua maro tātou taritonunga, o le oti e le o le iunga le o le sāwalinga, a le amatanga se ola fau, wa saunia e le tua mo le au whātutua. To all our non-Samoan speakers who are with us here this evening, my sincere welcome to you all. Le amkainga o kako saunginga ia peonga ia il Paul Kalame, wa uma o ngā wha Paul Kalame inga le whangau, le ki ngā ma le whangau, ia o Paul Kalame fo I lea kako kisawa wariai, e karikongu o ke leo family service, e kai wha le lima I kula. Ia almanga o ngā ki ngā ma le whangau, sweet and short, it's a beautiful thing that we can do for him. E iai I Paul Kalame, a umua whasoa le ruta e kako a moli mau, iai fo le avangoa le akakala ia au ko uma, ia mo moli mau a kaeau, ia ngā le moli mau au kūlava, ia mau a kaeau ma le kaulanga pa ia le misa, e mo moli mo le ngango le kama. A mai at kalo amaka ia nga sole mal kako lo salio a mai lo salio ia nga sole ma moli mau a mai a moli mau ia kako falongolongo le se upu mai le afionga le tua e ka ia lai kako family service ia mfai ua ka kalo muli ia le foile slide show saunia le ainga ia nga fai wale kako kalo muli ia mkako uma ngei po masalo a umia po le ruta po le awhai kula e alenga. Salo au mia po le lua le koru ia le kako mafukanga ngā ngia fiafi ia tātou tāru. Le tua lo mātou tama o lea ua potu lau whanau e tūsa ma le wha moe o le nea fiafi. E le tau talaina e lau fio wa loa na e sila fia me uma. Alo mātou tari tonunga, au noa malau fio e vale a mātou upu fola, e pese fuafoia a mātou pese pesenga. Lea mātou te atua i le nganga maualalo, whatangsia le nganga pa ia o lau fio, lima taiteina lo ainga le mātou mafutanga i le ne yaso, i file mume uma i lo alofa ma lo wanga le lei, alofa ngia le whainga malanga le tamaa, alofa ngia foi le tina ma le whanau I ni taimi o whaingata wha mawhanawhana lau o fio ia I lātou I ume uma I lovi inga nei se io o le whaavavau lava. Amen. Ia e amakakako lo salio le pese Maria e alala mai lalo mo le kako lo salio ia e lua avaenga ka ua lo salio nge fiafi ia o le maliu ma le koe kua Iesu
Ia le maliu o Iesu ka ku ke moli le mo le nganga o le kama. I oki ia whakasi mke riso. E koe kui le ola o saungia le ola le e whavau. Whai e le langi. Kasia o ya to eleli umani o fine o umani o Yesu le fuoro wa Jolo Maria o tumo kasia o ya to eleli umani o fine o umani o Yesu le fuoro wa Shalom Maria Shalom Maria Eleli Umanyo Fine Umanyo Yesu le fuolo walo Shalom Maria Utumo Kasia Uyato Eleli Umanyo Fine Umanyo Yesu le fuolo
le fuoro wanu. Siolofu Maria utumoe kasia wayatu oileli. Umani oifine umamani o Yesu le fuoro wanu. Maria utumoe kasia wayatu oileli. Umani oifine umamani o Yesu le fuoro wanu. Inga temale alu malema paya. Yesu e fana maya mato sa. Tato misterio vai ngolong lio le rosalio le tuo Yesu Cristo. Tato fatto matuai le agatolo le ola le ole ma. Tato timoni le moni tinaia. Ye tinama no fa babau. Ye mai se pai ainga tato uma fa pena tato tato ni maliu tuo Cristo. Wata faya le marmala masa linga le fa tutua. Lo matu tamai le langi apa ia lo suafa yo mai lo malo i faya lo fingal lo langi pe lo faya le langi. Yesu e fana maya
mai le tua, le tātou mawhtanga whareainga ni me awhia, i matataina i tātou lona ki le mu, nei se o le whāpau rawa, i le suafa le tama, le ane prenga ia. Ia leo o mai a ka kumoni mau, wala kuai le luta le whasoroma ka kumoni mau. Maka mai whamau. Ia o lea kua kuai a wai la kare. La koe karo o ia. O, neru, uta. Here with Ioane's grandchildren, and then we're going to follow through with his children, and then we're going to open the floor to anyone who wishes to say something. Okay, thank you. Come here, come in front of both of your children. Come here. Hi, my name is Runa. I'm Ma's granddaughter, and I remember last year when we came over from Australia, and we were in the garage, and he was singing a song, and he knew the lyrics and he knew the tempo, but he was just making a joke because we were laughing. And the harder I laughed, the more he made a joke about it. And I think that is a testament to how good he was and his selflessness, because if it made us happy, then he would have kept doing it. And I miss Mom. Hi, my name is Margarita. One thing that I remember about my grandfather is that he would hide my shoes just to confuse me. And there were times where it kind of annoyed me. Sometimes I found it funny, but at the rest of the day, I really love him and he made me smile. My name is Kenza, and I'm Ma's grandson. And something I miss about him is when he used to clip pigs on his ears and his nose, and it was really fun. My name is Archie. Hi, my name is Logan, and I'm Ioane's granddaughter. One thing I love about him is that he always makes jokes and funny faces to try and make us laugh. I'm Logan, and I'm Ma's grandson. One thing I enjoyed and loved about him was the weird nicknames he used to make for.
Hi, my name is Bronze, and one thing I miss is when I used to celebrate my birthday. Hi, my name is Ioane. I'm his grandson, and the memory I had was whenever I went to Ioane Basa's house, I would always see him feeding the birds with bread, and it was really nice to see him. He always gives me some bread to feed the birds, and yeah, thank you. Hi everyone, my name is Derek. I'm one of the grandchildren. I remember as a kid, he would always flick my ear or tap me on my shoulder, and when I would turn around, he would always laugh and pat me on my head or on my back. So I love you, Mom, always. Hey everyone, my name's Ryan, and I want to say that growing up, I always enjoyed eating all the luau that he made for me, and all the cartridges he would show me after we had papamais. But when times got really tough for me, he always showed me what it means to push through, and what's the courage you should carry throughout your whole life. So that's something that I will have with me for the rest of my life. I just want to say that I love you, Bob, for everything that you showed me. Hi, my name is Michael. I'm one of the grandsons here. What I miss about Ba is all his life lessons he taught me throughout the years. I miss coming home from work and seeing him sitting there, watching TV and greeting me as I walk in with a smile. So I love you, Ba, and I miss you. My name is Christopher. I'm one of Ba's grandchildren as well. My Ba was a loving person. He had such a full heart, full of love. One thing I'm going to miss about Ba is obviously his love, his lessons throughout the years, his jokes, even though some of them were pretty dry, and watching All Blacks with him. So I love you so much, Ba, and I'll see you again one day. Hi, I'm Ioane, and I'm one of Ioane's grandchildren as well. And I remember one thing before he passed, he would pretend to talk to people outside, like at the garage, just to check me and make me go outside and check and then laugh in my face. And one thing before he gave me, like before he passed, he gave me a guitar and he told me to practice singing and to practice a song to sing to him, and I wasn't able to. But yeah, I'm going to sing him a song.
Hi everyone, my name is Daniel. I am one of Bar's grandchildren as well. One of my favourite memories of Bar is when my family in 2023 came to Australia, and we were in Rooter's home, and we were all just dancing, and Bar came out of nowhere and started doing this funny little dance that he did. And in that moment, it felt like everything was right and everything was happy, and that's a moment that I will hold on for the rest of my life. Back when I was a child, before life removed all the innocence, and my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'll play a song that will never ever end. How I love, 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 love to dance with my father again. When my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me, and then finally make me do just as my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I love, love, love to dance with my father again. Sometimes I listen outside her door, and I hear how my mama cries for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loves? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. Love you, Bob.
malawa whatalo whatu, ma whawhero i atu topa ia. Nei, July, tus whakatai o la whalimato mui mau. E winga i le soifuanga ma le ola to ina a o soifua mai. I la solusu ma fitu ma sina lima ta siva tolwiva. Sa soifua mai o ia. Aina a mia le tua le se suma le iwa. Ma sina e walu, luas fulu. O le neita maa. O se tangata whainga tāte. E le ngata i tangata. Le nuu, tangata whio i la wala, ma so se mea lawa. Au ma ua malo uso le. O le isi lea polpu i al toina. E toina e le fia lava e se me whale tonu. O se tangata fu e ngalue whatoanga. E alu fu i whangota i ata i whale i ona. O le tae ao i ona. I le soifuanga nei to ina o se tangata e whainga tātele o na whawasenga. E le mawhai au na tari tonu ina lawa e to ina nes tangata. Ai o nei ngā luenga uma. Sa ia whaia lawa male alofa i ate mata. O se tangata e loto alofa. Ua telefo tangata ua fisosoani ai. Ma alofa ai. Ia. O le nei fo i te maa. O se tangata e fia tele tau ai maa. O le maa ka whikongi la. Ia. A o mai ka whaunga ka mai ki ngu le fiafi. E o mai loru man maku whale. Ia papa ku lo walu kuli. A wai lo lei lava o le lafi ko inga la lo whai. Whakakali aku. Ia o a mio netu ina. E sau wā tele. A alu ele maua se fasi. Na fo i mele fasi ma o mlo usole. Ia. Ai, wa onga ia na mato maua. O whaia mato whanau mato i manuia. O mato manuia ona. O le o onga nete maa. Wa whai mai au ngā lawa sasa. E o ngai le tamaditi. Ia. Le la o mato ola mai. O se tamaa e malosi le ingupia ma le uloula la foi vai taina. Ai lei masa se matou e uloula pe ingupia. Matou te le muli ai. Ia ai pe o nei whataita inga uia whaia. Pe e tofo ia i mele lei ma mele anga. Ai matou te le i o ia. Le la o matou ola mai ma whai matou whana o matou loa. Mea sa whai al matou tamaa. O se awala le lei ia masi a onga le lei mo matou mo le alu ola iluma. Ia ole nei foto ina e le tai lava ona tal tolmina le to ina stamata. O se tangata malosi. O se tangata whawhitau. O se tangata foi e loto malosi. O se tangata foi o si taimi e sa whamtala mai fo e to ina isi me sa whai fo i taimi o ina wala ai ele melengi e lesi tua oi or matu nu ua o whaongaspuni e sali ele melengi ona tau mawhaila o le nei tangata o le matua i ula lava e tele me ese tele foi antaleni o antaleni e ai o le ngalue o le tausi ainga tautua ainga o le e alofa tele tautua la ainga to e malu ai ainga sa malu e fole nu malu e matou o mena lengi matou misia o le matou tama matou alofa ai ona o ana ngaluenga ia matou tama Ioane wata ia matou te alofa tele mo oe ia alofa le tua ia mau so no fanga le langi e matou te alofa tele tu mo oe e matou uso mo tu whawhine ia o se mono kupu lea a wale pa ia man marfoi afi mai whaftai lava mai whaalote malo
Yeah, I'll open up the floor. You see, if I say money, you can come up. Ya, whakatalo whātu i eri nei asu, whakatalo ko i a whio le whatapaitolanga le atua. Ia a mei se rau a whionga patele, ia malutele o Samoa, mwhai on tātou a wai whatasi le nei asu. A vela masui, mauso, o le to inga lea. Whai se mori mau kupu. Whai tāle mātou mawhitanga, o lewa. Na oi mātou e tō iwa tama, tō tōru teini. O māli riu, tō tasi ala mātou tō whina whai. Lea lala i sa vai. Ia, a o mātou fō. Ia, o maliu lesi ua, maliu lesi uso. Ia leo o a mea le atua leo sonu tua lea. O a o le longa limo o tama. Na mariu le mātou tina le tasi iwa o no iwa. Tasi lea fe iwa se lau o no iwa. A whaktoa se furu lima leo tau sanga. O inala, sa mātou mamawai mai mo mātou malmaku tina. Ia si o mātou ta mawho i le tau tala e nofo, e māsangi po i nāru lea i o i e tutuila nofo ai se tasi o uso lea e au mai e i. Ia, na o umā lea o laura ia i la waenga lea nofo i tutuila o i Amerika. Ia au te nofo ana o au. A le uso lea ma whanau lea. Sa mātou whio na whatasama. Mea uma sa mātou whaia. Whaingatā tele peo na mori mauna whanau. O sa tangata e whaingatā. Ai alan whaingatā o lona alofa. Alofa ia mātou ono lea. Ia maua i mātou le ono mari mātas. Paua fo i mātou lelu mana. A wā aso whapenei. Ia lea lau tō sisila atu le alofo toi. Le tō tele o ama grandchildren. O maua fo i lātou le whamanuianga le atua. I le nei o langa tātou te au mawai. Ia, peita i wālo mātou mawhitanga ma le tamane. Ia, mātou mawai vai lea, o mai nei ni msire tasi iwa whititonu. O i nālana mātou mawai vai ai, mātou o mai nei. Ai, nofo lawa le tamane, ma le tinane i alo. Alo, whawhitai o anu nei. I lau tausi si o uso lea. Lau tausi nei. Ai mai se whono nei tangata. Ia mara whanau. Wāna lea i oi. Mātou te le whape nei. E uina sa wāle tamanea i atu. Te lema whaina i tūla. E te nofola, ona lea. Ona lo nofo e te alofa i lau whanau. Ia maa nei o te tau talatu. A wāle tele au teine. Ma te o maratoina lea i ngā e te si fia anu. Ale nā e o iuta le maumanga. O mai tuku maumanga o i taini. Lea fwoi lele samu. Ia o alsa i ringo se. Sa ia. E mai e tō tele ta maiti. Ia o le nei nā a fia fia peo na sao noho a Afrika. Fio le whionga ia pātene. Pa mai e o le whao mia le mawhatanga. E le se mori maa. Ia lana whaingatau. Pai fo sina lema o na whaatasi maritama i o le ana lea whaatala atu ai no so fua morona o i le leo langa mātou te au maua. Au se tamā e ana rofo maa lei. Sina fia le mātou nuku o le tongo
o le sifi le o le tongo. Te tala tua mala o le sifi le o le tongo. Le se pa e le so na lima. O al tamani. E te ia pe o le nimo o le pusi ho le te ia wa e tati. Ai te le logo fa fena e tati. A wa le so nei. O le fa malu ai. O le tala lo tamana fai tamani. Ia mato. O se tangata e fa malu ai. Fa malu nu. Nela tu la pe ona. Watu se fa matalanga I le olanga o le uso le. O se uso a lofo e mo I sawa a e ana sawa ono le lofo. Ia le te o musi muri ma alo ia stalo le tua fo e pero ono no maros. Tatu ke mafuta I le olanga wai le no da mala o ai se patura so. Ta ma ko ke tala ia te oi ia mau pere so fo manuia ma so fo la le ia te oi tina ia wan fana ia famania foi pa ia ma malu le ofia I le yaso ai mai se la ofia na papel ia le wa tu mai le ia mano ia wa se mori mau pa ia tu mo le uso ia pa o se tana le a tele mal fa wa ia so fo mai lui Ele leile tua. Say miuma. Leile tua. God is good. All the time. All the time. Yeah. Ele ose aso fanolo le ya sole. Ele ami ele tua le tamaya ma. Yeah. Ma tula ya tue. Pai ya uma sui o le fanau sio matutina. Ya fauso ya. Ole matutina ole matua le ole whanau e lona lua ia le toina leo maliu ia ona o le taimi matutupu ai wo mai whafo ia uso matua mane o le matutina ai peia na o la ua sai Samoa o isi Amerika ia o mai fo le teleo o la toi nei New Zealand. Ile mafutanga I matotina ma le tamalea ese whaingata. Whaingata I o na winga matengata ona e taimi e itai ai pei o le matotina tua ki elo na ita. Ko ai ita iai e la tua e whaapātua I matutina. E la vāna matutina o sai lona ita ma. Ese le se mafutanga e ese le whaingatao le mafutanga si o matutina. Ma le tama lea. Le mātou tukupua e o fo ia mātou le whanau le matutina. E o ia le lima o le tama le. Na i o tuangane matutua. E o ia le lima o le tama le whawhasi mātou. Ele ai no fo le matutina, wai loa le matutina, fa pale pale wingo le tama lea. Ina ua o le matutupu wai fa matala le matutina, o se tangata sa wā tele. Ile la tau mafutanga ma ona uso, ile taimi wa ami ai le matutina, este le sa wā. Ai a te a uma matou tilo ma matou wa ai. Langa foi nei uso este le anga malu, loto mawalalu. Mau te le iwa ai, ua iai seisi e oso ia ma. Po oa whaingata ma whawhita ule. Tula I mai wingo o mai. E whaingata ia. Mau te le iwa ai, ua iai seisi e tu mau le alo fo tamane. Ao mai lia tamane I mai Amerika.
vinga e vainga e leo mafafau ratou ni tuanaʻi ma paule mea o le uso o le taimi ua fai malaga mai ai maʻinei ma siana fanau pei ua matuu atu se alega mamafa i se o matou tinā ona foʻi o le a lelei taima e alu atu ā pei o le matou tinā tuai atu ai lona ita o lea foʻi silafia foʻi e le matou nuu i le alafaga i le tonu o le tama lea fefefe uma i tukulaga le tonu a savali mai mai le auala pei o laua savali mai se itu vatu foʻi a le ia o ina matou tupuaʻe mo mai foʻi latou nei o foʻi na mo foʻi se faamaniaga faapea ua o le aʻosau i nei niusila sa o valaau mai ai aua o teiloa o le olaga ma ese le finau e manaʻu ama o le a le faimatā o le a le fitā o se mea e taumafai ama i ona mafaia mea foʻi le anano valaau mai ai i le taimi ua faamaniaina foʻi o le aʻosau i le niusila sa o valaau mai e saupepa faigaluega sa o loiga e faimatā ma faafitauli tele faafitauli i mea nei o suega pepe faigaluega aea leʻi lē vanoʻuili mai ai ae vili atu vaai lou pepe faigaluega oi vaona mau malamalama ia ma e moʻi ona uiga a ona uiga ia i taumafai ama o se tagata e finau lona olaga o se tagata e taumafai e taumafai ama i mea lelei o sau loa o sau sa matou mafuta o sau le matou nofo o tele o lana fanau o niusila o i australia sausau la malo manatu ai ua ma ele o lona ele e o asiana fanau ele tu le vai se sifa o silafia uma le matou ma le matou aiga ele ma sepu se vai batu fo ia sifa o sau malo manatu ai uma ai tu le la miona au te sau ele o la ia fai o sau loa matou mafuta o ma na taʻilaitia ma le teine lea o le masaga o sau matou nonofo ma tau leileva na tau mai o le tau saʻili saʻugaluega o le siaso palau matailoina e matafai atu e mateo matatagafao ai iivi tele matau mai mea fai mai lolo ia o le teine lea faatali atu se uma tāo te manama mai tāo tatafapaa ma te fai atu ai uma le tua o maualu fafu na maoa e fai maloto maoa ua ma tafafalpona maolo le fale gaga afe atuana mataavale toe mai ke ia mafakagisi laga foʻi loo lou mataavale tonu o nukuga mau foʻi e maniki ke ia le mafakagisi o ga o lea ua laʻamao o le fale ua foi o matavafo ona uiga ia fefese e kumaiga i luga fasi mau ua kinai mafakagisi luga paka le makaavale e mauma faikokoʻa o makakule o ai akagakukule faikokoʻa auā foi o ma e mo e komu a mai i luma le faikokoʻa i le siti uluga o legei mo makekekekegei mo fai mai le sikaga o kuikui o faapaekaga o kuikui ia mo ke ia le mafakagisi aga se mea lagoga mai e mafakagisi le o fai aku e ila le usosi o tamae mo foi o Otara o fai aku loa vaai i sikegia lea ia ulieta momoli aʻu i o Otara ke mo e ai fa mai oi le ai kakeo ngai uaga mamai lo mamomo e batu foʻi le malumalu mamai mamoi i se uso lo tamae i o Otara le vabe ao pe ia ma le pe faikokoʻa i faigāmā sau kuikui mai walai lo lelei ae mao le makei ma le makiki lo kuifafo ia o lale paka me le kaavale mai i kua ko le makaavale ua kilega ika ma le kikilo mai i le faikokoʻa ga le famafeoga i solo ai le kakala le faikokoʻa ua kilega kuikui ma lo ki ma le makiki lo koe la paka mai kuikui o fia kuikui la kuloa o sokoga le kaavale la ave na sauma le sepeaki o kaavale le teine lea sa loa vaku kaavale kui ole sa vaku lang kaavale kua kuluma o sa koe vaku kaavale le koe kua kuluma yo o makelei lo pe faafeaga oi papatoe pe a fai o laga faiga le
Saurora ia alora ni tayarna. O ora malama taya ma ko ora ia le mari sole ro tama to mo mori ma ko yana. O ka se ka wa sa ka winga fo I male puru fe ai le vai mai ma. O inga o failora ia rieta. Keiloa, o le kani kaua, ka suenga kai kuhua. O le kani anga kaua. O le ane le kama kake kaua kuhuai. Pe fai pe ungu. O le ka ua le ngai oso ale mea kaua le fasa. Ia, al me fafita iai. Lewa mawa makai kolua, o ka se au le lei o makai kolua. O le pangi popo le mea. Ia, ai mo iana e mamai. Ai le mai kena. Ia, pau foi ni kangaka, wa makelo loko papatoi. Pau foi ni kangaka wa e ola tau le loko le bala. Ai ok ma o loko te fu. E ku wa mena kolo, ai ok ma wa. Lai ma ki pe se kolo. Male lo inga, e skula kila ka amilo e ku wa ai ma ka po baro. Ma o la e le fare ma ki ko lo ia, fa me no alo. No wana ko inga sue o. Fai ma ko mi sama ala ma vai be boa. Wala kuma ke ia le wale ima ka fa fa o fera ia fa me no la ko mi se pepe ala ko se pepe pelo la ngala ko ai po bara lo ia pe o ma winga na ia ma fa ka ke le la mai luanga le mai ia ke a o maro le foi va la ngo o mai nge ma mo na via fa ka ke le lu ia kai mi foi a mi e a kua ma kua sa vai mai la mo lo ku ma ano pa kai mo mi a uma yo kai mi ka ku ma kai wa foi ni ma ko se fa mo le ma pa ma ngalo le ngalo lo wa lo fa le ngalo lo wa ma le ya ke ma o a fa fi kaul wa foi ni winga ai a fifi mai kokongu lo walofa lo anga deia ki ma ko ia lo fa le tua ia mo so no fa na mau ia manu bia la malanga ma ai se I e fa mai se uso le sta mai samu e ma kua le a mai kiki ia le fia le kiki ia se I uso kula ma ko pe se fa mai se ma se ma a le foi mai le mamae ngai a chavi chamai onata na ameno toe wanuti moya ele mapena oi makamea Ole
ya sia walofa o mo so di Faletagoai leo eu fia ko ina leo pa leo yo ka fu ya na ya o le kwale na fa kai na simbol mo le kiki a mo o le so le o ke mo li mau i ko kuila nga o sa o le mo kuila ka mo muale nga ba ko ya kuila o ma cái mi mà mẫu phôi ngay ngàn với ngàn mẫu phôi phong mang ngay ngay cùi là ya sa khi phía kia là mấy lần cùi phao thì cùi lâu ăn mà lụt phải ya mà có ôi mà muốn mà cắm mà đấy lâu cái nào phải cắm mà đấy ôi nghe kia đấy lúc cái phao nó không bao giờ ít cùi cấp cả là mà phải mất cả làm mà vòng phơi đi chơi cùi đi phơi đi chơi cùi đi chơi cùi làm cái nào mà cả mà có phơi mà cùi mà có phiêu ai vậy mà có phơi mình mà phiêu ai quý lắm, ya là mẹ đó mà phiêu ai lòng cả bạn, ai có công nghiệp mà cái gì phải ngăn nữa, bảo mà ai này có công nghiệp ai này mà cái gì phải ngăn nữa, ya, và lúc mà ai này mà phải ngăn nó lưu số đấy, ya leo mà phạm cả là có lưu số đấy. Ya siapa kau ai, ngai kau kiri fang awal, kama mang grandkids, ngau awal kau kasih fang awal, lain mufu mayu si okadi, ngau awal mus ai dia si al kama leo ma, ya si kau ila ya kau kiri fang awal ya, via leli, ya si bon mau tu lah ya lofa le kau ya, muya nang fang amalang, ya ai orang pema kau buat. Kalau maku farkam, usara awak leu si film maku aing, awak lalu boleh maku ada aing, kalau boleh ingat, ya, kai pakai le, lah mau ngomai, ya biar le, pemuya meranga, ada usuk, kai fuam yang muya. Ya. O te mana tua o le wa mai ona pai u whanua. Le nei tai au ma le nei afiafi. I le afiafi whale ainga o le whiunga ia Faletagoai mā, Ioane. Ia e le toe o iai se whamatalanga ua tātou wheloa e fo le tulou le langi vātu le paia o le malu mai se le paia o le malu le tua ia alo o ina pēra te māsina e lau tu soifua ia maseola mai se le whiunga ia patele ia malu ma le paia ua fia o le nei aso o te whātalo whātua i le awa ma le whāloalo. O lo ingoa o tangaloa paia. O au e whapea langona. O umana whapolunga au e woka i kai manurewa i tofi matiute o le nei tai au ma le nei vai aso. Ai e foi le tūlanga foi le winga o tupu pe a momoli ni a lātou whiau. Ia, e tusi le tusi, ia ona whaile le stamp, whatoa tatala ai o le mea e taunu i le tusi, o a aula, ua nao se ame whiau. Ua tō whia ue whionga i a whina isioni, si la whia le mamanu o le tātou ainga, o le ato atualo na malusi.
ia o le o fai ma ave fe au o le nei afiafi ala tala tusi ai fa malulu atu ia o winga ia me a tatala tusi ai fa le tonu fai tau ia o tau fina ngalo mali li e fa pele manatu le fionga ia fina o le la mafutanga ma le uso yama a mata mai lava ile nuule o atafu la talata ile tongo o le sipito nuule o le tongo atafu a le la mafutanga a mata mai a o laiti ile tūlanga lua ia ua a mata ona tuputua wane tamaia ma oa le tūlanga whaingata ma atua le pai alman ia la mio ma tūlanga whapena wau tau sila fiame o tama a tupuani ia te lea le whale tūne o ia o le tōrua lea o maama masioni o ni tangata whaingata pe au na mori mau ia a whaafaloa e moise o usoli ia ma nisi fo o whana e leo se tangata whaingo fie le tangata lea o Ioane o ma o se tangata whaingata i le la ua mawhitanga mawhina masiuni i o tūlanga nga watu alpa i on ma o tamaulai o atafu o li tongo o le si lona rua le mori mau o le swafa leo maa o te leo mutua mau tino le o sila fia e alo e a mai se foi le whanau me le lau tele o tātou ainga o sila fia maa ilo ne swafa maa ai o le whamtalanga a sione fina i sione aina fesile le lo matua fasia e ai se winga le ingoa ma ia pe ai foi se fa uminga le swafa le ma o le tustusinga le tono le pepa fai mai na fesile ia fina i le ia fasia le tua a tinale o ma o fasia ne fisili e ko le winga le swafa ma fa mai e soifua mai ma a o lea o iai le tofi o le peresitene i le tinale ia fasia i tuana o le tofi lea o le tu mama o le tu mama le tofi peresitene o le komiti tu mama a tuana ia e avea au ma ave fe au leanga ai o te taltonu o le whauminga le o le swafa mai pe on tustusia e lalo tustusinga fina isioni o le whauminga le o le swafa o ma o tu mama whamanatu ai le tofi peresetene o le tina e a fasia e a o avea ia mataitai o le peresetene le tu mama a tuanai o le lona lua le mori mau e malanga mai ia sione watua la mafutanga mama i le tausanga e kare tasiva ono lua ia sauno fune au kilani malanga i lo Christchurch tasiva ono tolu na au mai e financione ma malanga kulo Christchurch malama futai tasiva no fa to e tali watu ma Samoa tasiva no valu tasiva no na to e malanga mai ma i New Zealand ni mama to ma futai pe
Ma toe taliu atu ai i Samoa i le whaiunga le tausanga lea. Ta siwa no vana. Ta siwa fitu wha toe taliu mai maa i nei New Zealand. Toe foi atu leo mai na ua ngase lona tua atina ia fasia. Pe moni au o le tausanga lea na mani wai tina. Aluai le tele o ia o si la ua ia tala tolona ma fina. To tele alo ma whanau ma. Ia ina nā vai tau o le mantua vena po le ale tausanga na e malanga mai ai. Ia a mesi fōi o le lea na malanga mai ai. O i sa fesoso ni atu ia mai le taimi maalo. I le taimi o le tango lima fōi nā taimi le vai vai. A sa fesoso atu ia vena ma le ai. I mātua ia alo, ia mama alo. Ia mese o le whanau. E le toe tele la se si whamatalanga i nei. Le whitaui i tustusi ngā le. Ia male ame whiau. O mā. O le uso tu ofe lea o i mātou uma. O i mātou o le whanau amaliau. O le mātou uso tu ofelea o mā. O se tangata o tau whawhonga ia e alofa. Ai e le whangaloinga le ngalelei ma le alofa o mā e si o mātou tina. Ina ua tu ua na o ia e si mātou ainga le tongo i la ua mamele. Olo sina fia le le e le tina ia alo. Ia la nātou mawhutanga lea ma si o mātou tina. Ai o se tangata e si au na winga. E nei tangata o mā. Tangata e loto alofa. Ia. Se tangata foi e whaale o nguruanga o na winga mana mio. Ma tau te re whangaloino. Lau wanga le lei. Ma lau alofa. Le ngalo hule tātou mawhutanga e nei New Zealand. O oea o le uso ia i mātou uma e miso tua whawhine o le nei ainga. O le isi leo ainga le tonga. Ia. Whamanuia le atua e lau malanga maa. Ia no whangia le atua. Ia mawaso no fuanga whatasi maia. Manuia lau whainga malanga. Ia soifua maia manuia. Jesus tanto bese. Ia ele tutu mai le ainga ia. Pamalu luatu. O fia pese tōtasi au tele whanau pese tōtasi. Mal whāroa manuia le fiat. Okay, is there anyone else?
Before they turn off all the lights, I won't read you your wrongs or your rights. The time is gone. I'll tell you good night, close the door. I'll tell you I love you once more. The time is gone, so here it is. I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. While you're sleeping, I try to make you proud. So daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid, it's my turn to chase the monsters away. Oh, well, I'll read a story to you. Only difference is this one is true. Time has gone. Folded your clothes on the chair. I hope you sleep well, don't be scared. Time has gone, so here it is. I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. While you're sleeping, I'll try to make you proud. So daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid, it's my turn to chase the monsters away. Black time, yes, and breathe a last word. You can feel my hand on your own. I will be the last one, so I'll leave the light on. There be no darkness in your heart. 'Cause I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. While you're sleeping, I'll try to make you proud. So daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid, it's my turn to chase the monsters away. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry
look at me. I am old, but I'm happy. I was once like you are now, and I know that it's not easy to be calm when you found something going on. But take your time, think a lot. I think of everything you've got, for you will still be here tomorrow, but your dreams may not. How can I try to explain? When I do, he turns away again. It's always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Time to make a change. Just sit down, take it slowly. You're still young, that's your fault. There's so much you have to go through. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. All the times that I've cried, keeping all the things I knew inside. It's hard, but it's harder to ignore it. If they were right, I'd agree, but it's them they know, not me. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go away. E ser fai sale o fai ele lo korkoing ia e kalkong ia wa kau le langir ka ko mafkanga ile so ao ke masalo po fa pengi o le o va ku e kasi male afai kular ka ko family service o le recola le o family service wa mai la wa ia ngo foing wa le kele o family service. I can tell you we can go on and on and on. But this is about 1.5 hours. So I'm going to read a gospel reading today for us to finalize everything. I wasn't going, it was in the program, but I always, work with how things going. If it's going to be long, there will be no gospel reading. But I can see that we have a time for this. And I would like to invite you to stand up for the gospel reading.
Ia whatasi le li mautou. Le whola fulanga o fionga paia le tua mai le evangalia paia a mātaio. Mātaio lo mtau pues fumaleono la un whai upe luas fumatasi se ia whangata mai il whai upe luas fumalfitu. Ona po ia na matai Yesu ona whailo atu i ona so. E te tau ona alo ia Yerusalema. E whaati ngaina fo i mea tele e toe ina ma le au osi taulanga sili. Ma le au tusi upu. E whasi o tia fo ia e whaatu ina fo i o ia i aso i tolu. Ona taitai ane ai lea e petelu ia te ia, o wawao ia te ia o whapea mai. Lea li e, ia mamao ia te oe le mea. E leo ole nā mea ia te oe. O na whāri o atuai lea o ia o whapea atu ia petelu. Sātani e, e nā alu ia oe i o tua. Wa whai oe ma mea o te tausua iai. A waele o mea ale tua o e loto iai, a o mea tangata. O na whetala ia tu leo Yesu i o na so, ai se tasi e fia muli mai ia te au. Ia whawhiti o ia te ia, ma avelo na sa tauro i le muli mai ia te au. A wa ai se fia whasaonga le mu i lo na ola, e mau ai a te ia. A o le wha mau i lo na ola, ona wau, ua mau ai e ia. A wāsa le au ngā i le tangata, le ase au ngā i le tangata, pe a whaina te maua le laulangi uma. Ai mai mau ai lo na ola. Se a foi se mea a watu le tangata i tongi o lai lo na ola. O le evangalia paia a le li. Ia, alala mai lalo mo le. E leo vai a ku le siafa i ku lalo wingo lau launga. Maanga ia i o le whaingau kako moli mau le aso nge ngā o main points a. Ia e ku ma le si crap se i o le si kausanga o koe whai lea. O le au ngā mei o moli mau. O le ea ia se kaaka ia kokoa. E kofu al ka ngaka malonga ia whale kong. Aia kako mailo i le li. Ia ave o mai ia kako mea o kako le lei ma le anga mea uma. Awanga o le tua e mongi e mea al ka ngaka i whai. O le ka ua fo lau moli mau le so. Ia o le olanga ngal ko inga. O ke le iwa ai e se sa uar ko inga al whai sa. A le sui le fia e alo. O la ua i e ngofo ai kua. O isi aso o vai mai o au senge aku. Ia o isi aso vai mai alo e aku loke inge kaua wakule pepe yanga fele au le mga o alko inga ele fia kawot ko inga alo au senge. Longo inga la ia o ia le nganga alko inga. Ai al wakulo i le li. Ia e ku uma me arkingo. Ai alu i le li. Ia pe ngo kousi la fia. Ia ka kele mga o e whapeo ko e kauaku ngi mea o le olanga o le kangaka al mako mafkanga. Ia e le sila fia le ki ngā o le mea lale ko inga sa whaiva i keimia. E o malo le misa le vanu. Au whai misa le vanu e mau ki ngoa lava. O le mea mua le al ko inga kau whai e su ele meo ke kuai. E la ku al ko inga e mongo aku le se lengi le kupe le. E fo e lo ulima. Ia e kai lima sifuka la kupe le ko inga. E o po kupe si lo makua po kupe ave ka maikile aluak. O vaku ave o kupe whai au. Mai avaku wak ia o winga nga le ko inga e fale ka ukala foi e le ko inga le o ke vai aku le aka foi e manga ia foi ali so i fu ko inga o ang ofisilia ngel kai mere foi al ka ko ia o for kai mi wa o fo ma fo fa pele i makai ko inga o vai ia e o fa pia o kulia o pupu po wa far ka wa il ko inga wa le so sa fa longo ia lea ele fai mai ele se sua fam kai o ko inga ia o kai lo ele o kanga kai ele ang o kele ia mea
Awa leo ke whaalongo aku, a whainga sifi le ngu. Ulonga ui o kaunga awe se ngō makai, a rope mo musu makai awe le ngō makai sawa. Ia o whainga o whiala ka kom ka upu nge ia fiaf. Ia foi kele fuan ngau sa isi mau mea. Ia awe le vi inga i le tua ilonga soifua kaukua. O le evangalia o le so, o le evangalia ngau whai kaunga ka kua sangi. Ngō mga ai koe whai kaua o kele i ka penga inga se whai kaunga. O ngore ka ua le whai kaunga lea. O ie wha mangaku mai ai ai ka kou le o langa le ka kou ke muli muli a Iesu. Ka kou ke le muli muli a Iesu i kaimi le lei. Ka kou ke muli muli fo i a Iesu i kaimi wha le kongu. O kaimi la ngei o mafkanga, la ngongan wha ngongon ku o mafkanga. E kasi ale me mau ai le ko manga ma le o lango ka ko whakukua o le koluse o Iesu. O le kala pika ia Iesu inga o whekala Iesu o ke alu Jerusalema o i o le awhasa kaulo inga ia aso e koru koe ku. O le kala pekelu ia Iesu se so ia. Awage i kupu ngā mea ia oe. E le kupu ngā mea e vai mai Iesu sakangi alu i o kua. E ke le o mawhauwhau mea le tua. Au e mawhauwhau whaakangaka. E o olo i kaimi whapengei le o langa mai soifuanga. E le ei asi se mga o e kanga. E le ei fo i se kasi e mga o e whangongoa. E le ei fo i se kangaka e mga o e maua i ki ngā. O le o langa lava lea mai sawa linga le kangaka. Pe kele au mea, pe le aingi au mea, kako ke o ai le o langa le olu i kau i o le soifuanga. Ai a o mai ki ngā mwhainga ka. E kasi ale me au mai ai ka kole file mu, ka ko kilo le koluse Iesu, o ia lea ngau si kaulanga mo oe mau ma le kaku sa walinga o le whakukua. Lea le ua vea i aso ia pe whai mai Paulo o aso fia o le kelisiango, a wā le oki, e leo le iunga leo le sa walinga, a le amakanga leo se ola fau, ua saunia le tua mo i kakou, le ola lea le koiaingi whaangongoa, e le ko iaingi me whaipi o le o langa le kaku ke ola ai, ola kai au, whai ngā ruenga, o e usu le kai au, le o langa o mo meo fō mai, ia whai mai le ola le o le fia le whaavavau, ia o le o langa fōi lea ngā lainga ola ko inga le soifua ngei, ia mamanga pangawhai le tua, o ai alanga mga kungaku i le tua, au ai loa le ko inga, e oho anga o mai le walau, e ku maa mea le kingo, e ko e fō i alkangaka i le tua ngā whaia ia, lea e ala inga kako fia i le aso ngei, kako awe li vi inga ma le whaaftai i anga mea alofa nga fōa i le kama. Mako mafuka ma le au vaenga i le aso, lafo le aso le kako wheloa i. Le aso le alava kua ko inga le aso lurua. O ke alu le fale, o ke le whaavivi i aku. Le fo e sila fia u makongo o le sau wāru kama. Lea ua maua e o ko le ngofe alwhanga. Au alu le fale, lua me ka ua walu mau, ia auange i mou ma ko wainga. O le mea mua lau ki kilo, o le whaalo alu, ma le ngofo fe alwhanga. E le se a inga e a koa ni soifuanga ngi, e kofu aki ngā e kaimi olu i kau. Au lau ki kilo i le kapenganga a koa, i le vāuso ma ko whawhinge. Ma eu le alofa o le tua. O kaimi ngei, e o ngā waku mapua e fusu i lunga le kelo mea. A le file mu o le kou ainga. Ia aionga le lei o kenge pea. E mau ai le ngofe alofang. Le kapenganga o le fale o le kou inga. Se ma eu fo e loka whikiu kilo i ai. Ai le sauale o le kou inga. A kongo ala i e ala mai e li manguia i ko kongo o le kou ainga. O le kaimi lava kako kalangoa ai, ai se o ngā oso se kālasis, e ngofo alesi se i umale kālalis. Ia ingu ala uki o whakarikari, ia ua ingu e ngofo, ava kunga, ua ngofo mai e le ingu mai le ki, a le kūlanga ngā le soifua ma le olanga. O ke le whaavivi aku, a o ngā luenga le leinga le kamā i ko kongo a inga. O le saua o le makua, o lo ngā lofa mongi le i langa whangau. O mea la ia waku aku ia ke o kou ola ai, le foe wa ai e fōlinga o whangau. O a po le ale kelo mea le laulangi le kako ke ai le maua le ngofe alwhangu.
ia ngā o misa ma mea le maua se ngofo fi le mui kongo ainga. Whamanguia le tua le ngā ruenga a le kamalia, sa kai ai o kou le loko. Leo ke vai akua, ele ia se koe whakamala le kalesia. Ai hoi o mai auskaria, ala lo loku ala vanga ia ele o ngofo le fale. Ale ko inga o le o langa ako o le kalesia, le ngo fai ako. E loku ai ki nganga ia le foi ka ngofo sa ngore kasi o kufing. Ia e su e musikere ko inga e o i ku e ka fafao i mea le larulang. Ia ole o langa ngā karaka e lo fai pui ko fafi ele ale kambai e alu ka ia alu le king e ka wanga e alu vai po filme o ia ke o aku ma o aku ia mele ele ngi fai pepo ngi kukuli la ngofo o kamalo ro le o mea ngai le ia le pui le o le soifua ma le o lo kamai kai e mauangi o langa le ia fa mau e pelevi inga o le tua le mea sa vali ia mai se ko kongo ainga. Mangia lau malanga yoange, ia whafkai mo ngā ruenga lelei, sa aftia whinga mākou, o le mākou kakalo, ia maua so ngofuanga le mālo le tua, sa e ola mai so fua le laulangi, a le sa le kuua, le kaukua i le tua, e ala le lau au nganga i kukongo ainga, le maise le ka le sia, ke walau inga kako ainga e whai, ua kako family service, nge yaso, kako kukulai, kako pese whakasi le pese lea a la All Right Cross e whai ua kako saunginga kako kilo le koluse lea e maua ile file mu ko kongo ainga ia e maise fo kako mafkanga ka penga i kako kaiau mo kaulanga pa ia le misa mo moli fa ko lea mo le ngangor ka ma wala ko ai mal fa ro kele kako kukulai e kako usu whakasi le pese lea e whai ua kako saunginga.
Le tua lo mātu te mao lea o mai a mātu fuafuanga whai whale ainga le nei a fiafi. E via e lo alofa maloanga le leia i mātou. O mawhana whana fo i lo mātu ainga i lau whaasoa e ala le whaasoa o lo nu. Wha mawhana whananga i e mai se le mātou nofo whaatutua i lau o fio. Le tua lo mātou te mā, alo whangia lo mātou wha moe moe ma le tāpenanga mo a tai au. Taulanga pa ia o le misa, mamoni e le nganga o le tamā i la ua fio oe o le amatanga ma le ngā taanga o mea umalawa. Pāmani ia i le tina ma le whanau, e mai se le pa ia i le ainga. O le ase sasi o lau whanau le nei pō, wha ngalo o la ua fio a le mātou mawhtanga lea mātou te oa i le awala mawalalo i la ua fio. Ia e lo whangia lo mātou ainga, e lo whangia le whainga malanga le tamā. Ia whaapenao na maua so no whanga i le mālo i saunia mo i mātou le whau whaatutua au lea la mātou talo, mātou te wala awai la ua fio, mā futaina i mātou le fo iai maota. E tu mau pēa lo viinga nei se yo o le whaavavau lava. Amen. Malau koe me le whāloalo, ka kukulai mo le whaamuianga mulimuli, ia o kai au le kaulanga paia le misa, ia o le sefulu, ia ka kukoe wheloa ia ia ma ka ku mo le kaulanga paia le misa, e mangia kele alo ma le whangau, whai fo isi mamao le ala i oi, koe fo ia koe le sāur kama, ia o ma ngai a le umai le ia, wa vea ko lele ia ko se luai kula le family service. E lele ia le fia ia maave le viinga i le tua ma lole o ngasai ia la fai ul ka ko saunginga ma ia fo ngai mea ia la kwa maave la mea mai alu le fat e lele ngai la kuka e ngofo lele kwa e ai lele ia wa e ai ia e lele sau kau sambi ia fatasi lele i mautou ia family mai le tua leono le mana uma le suafo le tama ma le alo ma le nganga pa ia wa i u tātu sauninga i tātu oie le file mua ke riso. Nau ia le fiati. Kaya. I
Yesu Kristo. There's power in the blood of Jesus. There is healing. Hallelujah.